Mo tindi bro tamo khe tong songsa nang kha no. Moi phara se ma naitogra nai. Mo kwlwng bini ba o phai ko. Rubber rana thamani. Mo khe tong kwrwi nogo phai hi hinjana kha. Mo tei mo phano mo chwrai phano kholai ma chasinai diboni. Mo chwrai bo ta se se basa me ko dibo rung thangkha. Mo bwtwi thumo thuka ta bo dibo ni basa me ko. Mo chwrai no tang tei kok khwnari maliya. Soila phajama tei bo soila wngkha suka. Kha khalang liya, phungai khai thuo, sari kwlai khai thuo, horo kha thuya da sido. Tang na se le phai ni golo golo khai tong khala ba. Eh, no sala nasi di ko. Ei, basa ya doi je, ei, musuk nai di hima bo nai ya. Tei bo. Hey. Besa sini. Mo tang thokari khima sala je bo ma. Ai musuk nai je musuk. Moro ebire. Tungjak tongkha. Biang tungjak tongkha. Ate ya bele moro ebire thu chara nang liya delmang delmang. Amo leng phaimani. Hapung hatai pakuk phaimani. Thangmaya ang. Bono bai bo bini thui bo sukuri kha bini ang. Biang musuk biang biang. Eh. Oh, gati halungo. Bini. Boi. Yok yok liya, jelmang jelmang. Oh, bini khatung giring giring musuk mas mane ang. Delmang delmang. Akan soliye. Mo ebri. Bi khigri mo boro musri tangane jaga bo kere mo. Maimang. Ai. Oron ja, oron ja. Kisa rok oron di ma kanang nai. Mo puti musuk kok bo khnaye mo. Digra ya bar kok khnale na ble. La la la. Mo ebri tungma bo. Musu ase. Au, ase odi bo kiring ebri. Sat ui. Mo satung tung kha ebri. Ya bola mas ma thang kenai. Mo bo gana ba. Kita ino kos thima thanai. Yar boiler nogo de. Sabo. Oh, yar soilap jibla. Phadi ha phadi asu dor no. Pa di bor khiring khiring. Sadung tung abo. Jadi sinora kisip rok je kwrwi. Tam khai baring khibe. Khaya hain tong nogo tongjak ta haino. Oh, ang nule biang abo di bor khiring khiring. O jaga musu digra ri phemene. Musu digra ri phaya. Tung tuka satung ebri mo. Satung ro bai ebri. Am bai nani no kita tungmani kita bathak thak dina mata. Thak di kok. Am sari yar phaya balo khable pa boro tong ase. Eh, no kampali ya bini abo tei sailap tong. No ro haino kuku tulai o tang mari. Khana ga de yar boila ang khai ekdom no to bo sukji mali ye. Tei ba yar. Eh, abra sai hampi yar boila bebri. Nogo tong sukji kwrwi kha, ebri mama thuliya, ebri delmang delmang kamang khaima tongo. O, atini ba ya? Ni atini o, ebri delmang delmang kosto. Yar, dibor bang khaba, kisa salbo gorom tini, tini, tini aron kya thuithang tini tong ta. Aw, thuithang di ta yar, hwnkhe ba. Aw, aw, thuithang tini. Dibor bang tong khaba, nwng nogo kaham khe ma thuya hwnkhe ba. Gono khe khungma sikra mani, tong tong kha. Oron thuimano, oron thuithang di. Hiko yar, oro thwi mano do. Aw, aw. Kodi oro. Fan oro kwrwi do. Oh, nangya. Ang thu thuna ang everything no bo khe tum ta. Mo mai jaba mane biri si kang kola biri tok tong kola gina. Bus biri kamo dukan se thangma paisinai. Da koto ni aro biri rok tong. Biri kwrwi kha ta, yang biri kwrwi kha, khwna rok se mal nang hin tong le. Mal pai thang bai kha. Ayang khama pa nai gra sidi. Ayang khama ma thang nai chalmani. Ha, mo musuk oro mai kwchai tong nang ble ta gana rok phai kwlai. Da koto yang phai gre. Tamo. Mo musuk si sini nai gre. Tamo. Iko ani mai chai sibai ko kheto sao bo khai kalang thango. Oh, mo ba o husung ni bwsla soilam no si se tomo no bole dogan thang phuru. Ako bahai khe aswk mai kana ba seba, ang ba yang dugani tongphuru yang ang ba. Bwsa sakha ba maila. Mo nogo ma tlang ha sinai. No kisa malik ke sai rw musuk malik no. Aw, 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 sai rw na. Mo yar ba thuma da bacha kahai no. Oi ya, yar. Tamo je tamo. Nini musuk maisa khana abogla, beng telang thamai ke abin nogo. Mo tini nogo hin tini hin tham ya. Dos dodi. Oi, ko beng khamai ke dogan tono dai kaka. Oi. Oro musuk tono no. Oh, thasingo no no ta. Ani musuk diba. Bogla no slang ham no bole. Boro bogla. Oro ne. Sam bwsla ba. Sam bwsla. Sam bwsla amang sajwk ta bo pham bung le. Nokho boro ba. I koro no thangnai de. Bo tam buini musuk siniya da. Hai me ta ni musuk tono ta. Mai cha khang ke ba rom telang nai bole. Oh, mai cha khai bo thana kena. Or se bo musuk khai phai se bidi mare mane tam man no sung ne no bini mo. Ha, mo se or tam khaila. Hey! Tamo, tam borok bai bre. No, bo to ya. Tamo an musuk ma tang tamo ne ba. Musuk ya kade ni ma. Ni borok lo sidra sa turi an musuk re. Ya kade. Dan samiya, dan samiya tamo na. Debe kiri bai no. Wang lai. Tai rohol ya. Hey, rohol dam ni mo. Ya kade. Ya kade. Ni ma, ni ma ba sung tui phai de. Tam. Nong nong dugan phai de phai de. Kok khnaya mo. Bono sang roh tong na pha. Hi. Baba. Oi baba. Tamo. Kola sini muta than baba. Tamo ngai. Horo toni musuk. Mai cha tha. Aba dukan hajor siko. Ta sini tangka. Boron ta sa ang ta sini ble. Rikini hi. Ang musuk tura nai mana boss sek naro go every nafsi suka. Nakha brana ang butte dol jak kana or se bona to. Nini paya tha ba. A bogla na ang pai hi. Every delmang delmang nogo bo hinjago aro bo hinjago. Buki te dogan hajor siko. Nekala tara dogan rogo hap tong ba, ang musuk nai hin thama ba. Eh, dolo ni hinung ke ba, ai boila bar na hap tong ka ba haba ding kha ta. Dola bisi dola musuk. Norok bai tei yang norok thang salai di ba ang tei samaliya. Ang aro tong modong ai bere musuk dikra ba mar na yogya. Thang salai di phuang tei samiya. Musuk bin nogo tang thaka. Eh, musuk bin nogo. Thik khe sali tang kam nane. Neka boro buna buna hin tong ba sige salai sinai gra di. O bogla no buna sango every ang atli suka. Sorogo buni. Norok tei no sai bo naya. Sorogo every delmang delmang. Abo buikhe gari burbura le tongo ar buni bwsang se every dikhi bekha bekha. Ano si jakung khate khate natle mani bogla no. Himde himde ang tongo. Bono khai tuana himde. Abo khai. No thani ba le te thali ya. Aje tam sai nang. Thani ba ang tongo. Ne pha tong na bole. Thaya ka logi wa thaya ka himde. Ke sepra gri. Ke ko na. O i kla bogla so. Sobai kana bla. O i kla nogo no bla baba. Tam bogla ani musuk ni mai cha himla. Ni dara iko abono kisa salainani phaimani. Oh, hingke himdi uro asuk lai na. Oro asuk lai. Dire ro khadi koira. Rok da kang bai. Lagon tori. Nang lai di. Au, ang mon mon ngai, kang mon, kang mon sai maliya. Ra, ra, he. Ya. Busuk burai kwrwi ba. Lai wa hala. Nung de. Hingke nung nung nung. Ang nung nai na ko. Kang tong. Bwswk le mai cha kha ba? Chai sibai khe ko abono borokno bo cycle twi phaibai kha ang. Au, au le chwng nukho, tala chakha. Nugo hwnkhe bwswk le chakha ba mano? Chakha, ono no kwbangma chajak. Chwng nukla nukha. Abo, bwtwi khe sewi abo, abo twi khe chari lai sikha la abo. Swlai di, bwswk no naharwi. Atwino chwngno bo twi phaio. Phagara babu. Tamo? Iko mai cha hini uba u. Bwswk chakha ba nwng? Mai cha mane ang nukya, ang dukano hap tong sani buphuru bo iko yang kaka no musuk twlang ebe bini no kina khai tongwi rw kana ma swk kai. Olo si yar bola se sai rw. Abono tabuk iko sala di ta bwtwi wng lang kha ba. Dakon salai nai ang ta. Asuk de, dang. Mwnai ta tam himba norok khe ba. Iko nijera nijera ba kisa misa se ri ta abo chakha chamala hai phano ri ri ta kisa misa se. Dakon. Sa si sima mani ba. Ni ko ba da thaya nangai cha. Aw basai, etang thaini. Nang bo musuk hoito jesa wngwi phano chwrai borok bai setani phano dera khana. Khunti kogwi phano chai khana. Dabo jai ho jesa phung siton. Hwnkhe yango, buji sidi yango jokhon takhuk bukhuk ba. Kisa misa rilai phano, nwng basa ta nai sidi. Ang khe riya sing tong mane. Bora kesi kesi to sahora, uing khe. Ri phona. Aw, dara, kai, ang tak je samani. Na abo yang mani khna bwle. Mani. Aw, gasa kai no. Musuk san ba to akon khna. Abo nang khe kusur rok na har kai. Abo no, 5000 se ri sidi ta. Nijera, nijera ba. 5000? Aswk kwbang le ang ri mangla gule. 4-5 swk phano ma nai dara abala. Aba aswk kwbangma chajak phai pa nai nai phai di besa hwnkhe. Thik ase kom na ha tamo na. Bang bwla ang bo boro rang ri mana aswk kwbangma. Ye 4-5000 aboni bisingo pan ri dara akon. Thik ase kom rok na ha ta. 2000 swk ang ni ade ba. Abo nwng abo khwnagra de. Nwng bo bwswk, nwng khe bwswk sa? Ang 5000 sano. 5000. Yang dara khe bwswk kose. Chwngba 2000 swk no rina hin tong sita rang bo. Bisi kotor thanglaliya sa. Tabuk chairman hin phai no, member hin phai no, tam tamo panchayat hisabe achuklai hwn achuklai khe nok tei bong kolai no. Nwng ba swk ta nai sidi. Chwrai jesa wngwi phano bo chajak kha, jesa phano wngkha, hwnkhe tabuk nwng 5000 ni, yang khe 2000 se. Rang bo tabuk kunu jaga income kwrwi, emni se lockdown ni jora. Income kwrwi, kisa chwng nijera nijera no ma buji lainai. Hwnkhe nwng baswk tana wngkha, nwng baswk 2000 ya. Nwng yang 5000 hin samani 5000 ya. Aw. 5000 ni odek khe rilai khe tangba. 2500 ri sidi nwng ba. Nwng bo nahar sidi. Dara nwng ko chikon te 500 khe nwng ma bari ni abo khe. Ko sio ang to. Aw. Hwnkhe no khe buspuro ri manai ba. Sapta kaisa rok le nangnai. Sapta kaisa. Da ko nwng sito. Aw, tabuk abo lockdown ni jora bo khe borok rang puisa khakcha jabra kwlai ya bwla bo. Ang bari khe siri na bwle. Sapta jora rok abo nangnai no. Tamo samoi si lockdown rok khe maya no khwnai. Maya, maya, abo tabuk emno lockdown ni jora. Kunu jaga kam kaj miliya, kotor khai miya. Abo kisa nwng ba khe mane ma tong kisa. Pailai sidi da se khaino. Wngkha bisi kotor thanglaliya mwswk khe wngkha lai se. Kai bwsalai mankha na bwla. Na, bwsalai mankha ko. Chwng thangnani sa. Nang rok phone si nunglai ma khamo. Nangya, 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 bachai nangya, abo. Nangya, bachai. Thumjaya. Ana ingo kham paliya, musuk sajaya ani batate. An ba. No hada yogoi rong ni no ngale amo paikha. Ka. Mo satung kutung khot. Tung tung mo ta situ ba siro dibar bike le to habla. Mukhu da ang saya da ang tongwi se. Yakhang ang tongwi. Satung jora ang se se kang tong le. Da kon ko oro borok nai oro nai tongmani. Ang mo kisa kang tong le satung tongmani. Ah, tero tero. Abon chao. Abon chao. Mo. 30 September tamo mole koro.